San Nicolas ta nifica masha hopi mes. Ta algo fenomenal pa Kiko, pa motibo ta parti di mi infancia. E temponan e tawata yama Principal Theater. Ta kere e nomber y ta bay bin bek tambe. E cu mi corda na aña 1982 mi prome pelicula cu mi bin wak cual tabata ET. Ta corda cla cla como mi mama baha mi kinan. Keda nun casi bisinan warda mi tur e pelicula a caba. Mi ta tin mas o menos shete aña. Despues mi ta corda mi. Di dos pelicula cu mi ta corda ta aña 85 ne ta break, e pelicula di break dance. Mesun cos atrobe. E otro cos bon ta pa mi ta cu bo ta den un compania manera Metacorp, familia di Dover ta kere den San Nicolas caminda mayoria lugar cera nan a habri cual ta nifica cu nan tin un vision y mi ta kere cu otro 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 con ta bisa investornan mester cuminsa wak esey tambe cu nan ta bo bo tin bia bo tin ku traha pa futuro pero bo tin ku start bo tin ku kuminsá un kaminda i mi ta kere ta great pa mira kon komo mi na meta kòrt di ver a start algu na San Nicolas algu ku ta tei kaba i nan tin un plataforma kaba i nan ta bai reinventá new wheel e wheel tei kaba nan ta gewoon laga sigui drai pero parti pariba hopi e tempu ku e principal theater a habi na aña 2046 tabata algu grandi pariba pa nos kaba i. Ora la sera a bin e gap ey cu el a sera na aña 2022 cu mi tin era a bin e gap ey di ey falta un cos pa nos aki na San Nicolas y bo sa pa vooral pa e muchanan keseynan pa famianan pues a keda gap ey basta aña cu mi ta kere mi ta kor pa bolbe kere den e pueblo y bini bek cune dus pa mi ta pa nos ta algo grandi pa e Principal Theater tey bek.